Ndai grai ja ai laru byin wa ai ten hta e, hkrit kajawng nga ai sape ni wa jasu ai shaloi, shi rawt rai na, laru hpe asim sharai nga u, nga na, taru dat ai shaloi, ndai nbung laru gaw num mat ai, sim mat ai lam hpe mu lu nga ai. Ndai gaw yawng mayawng hpe hpan pajang da ai Karai Kasang re ai, nga hpe shi madun ai lam rai nga ai. KBC online manap hprim hpram mungga ginhtawng kaw na hkap tau la ga ai. Dahpawt kalang mi bai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte rau jawm wenyi n-gun la na matu, mungga ga baw gaw, Hkristu hkrum ai laru rai nga ai. Lai wa sai shani hta e, laru hpe shasim, daru de shadu ngu ai ga baw kaba npu hta e, Yona hkrum ai laru, Pawlu hkrum ai laru, dai ni gaw Hkristu hkrum ai laru hpe anhte ni matut nna hkaja let, wenyi n-gun jawm la lu na matu, myit hkyen lajang sa wa ga. Chyum daw npawt ni hpe hti mayu nngai. Marku a kabu gara laika, daw kaba 4, daw kaji 35 kaw na 39. Dai shani a shana du jang, shi gaw, "Anhte wora hkran de rap wa saga," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai rai nna, shawa masha ni hpe kau da nhtawm, shi kaman nga ai hte maren, shanhte gaw shi hpe li hta e jashawn la mu ai. Li kaga mung shi hte rau naw lawm ma ai. Shaloi nbung laru kaba ru wa nna, hkaleng ni li hta ka-up bang wa ai majaw, dai li gaw hpring magang wa ai. Shi chyawm gaw li mai de punghkum ntsa e yup pyaw nga ai. Shaloi shanhte shi hpe jasu nna, "Sara e, anhte mat mat na hpe nang hpa n nawn nga n ni?" ngu nna shi hpe tsun mu ai. Dai majaw shi rawt nna, nbung hpe daru wu ai hte, dai nawng hpe asim sin rai nga u, ngu wu ai. Dai nbung mung num mat wa nna, akatsi sha rai mat wa ai. Na la ai mungga gaw yawng hpe ga shaga nga u ga. Hkristu hkrum ai laru ngu ai ga baw kaji npu hta ninggam masum hpe matut anhte ni n-gun jawm la na matu hkyen lajang da ai. Langai gaw, laru gaw chyam dinglik ai lam re. Lahkawng, laru gaw shinggyim masha hte Karai Kasang a lam hpe sharin ya ai. Masum, masha ni matu hkrum ai laru. Ninggam langai hku na, laru gaw chyam dinglik ai lam re ngu, anhte ni na la hkam la hte maren, anhte kaw du sa wa ai tsin-yam laru ni gaw, Karai Kasang anhte hpe chyam ai hpe, anhte ni gara hku tai htang na nga rai na, hkrum hkra laru rai nga ai. Mungkan kata hta anhte ni sak hkrung nga ten hta, anhte hkrum hkra tsin-yam kaw, anhte hpe Karai Kasang gaw tsamyin poi jep jen wa ai shaloi, anhte na tai htang lam gara hku rai nga a ta? Anhte kamsham myit hpe shaw shapraw ai, htu shapraw ai, shamyan shapraw ai lam mung rai nga ai. Mungkan hta masha amyu hpan lahkawng sha nga ai ngu chye lu ai. Dai gaw, langai gaw, tsin-yam laru kata hta tatut hkrum sha nga na, ndai lam hpe lawt lu na matu, dakrin dakan nga na shakut shaja taw nga ai wa rai nga ai. Nambat lahkawng masha gaw, laru galoi ten bai du na ta nga rai na, la taw ai masha rai ai ngu chye lu nga ai. Gara hku laru tsin-yam mi du wa rai tim, dai laru a kata hta e, ya anhte ni hkam la na mungga gaw Madu Yesu rau re ai nga gaw, anhte hpe mahtai jaw da nga ai. Ndai chyam dinglik ai laru nga, Madu Yesu shi hte rau sha sape ni hpe woi sa rai nga ai. Shani ting Madu Yesu gaw sharin achyin ngut ai hpang e shana maga du yang, shanhte ni wora hkran de rap ga nga na, Madu Yesu awn ai, Madu Yesu woi hkawm sa ai hkrun lam rai nga ai. Madu Yesu shani ting sharin achyin ai kaw sape ni ma lawm ai. Ndai laika hku na sharin ai, mungga hku na sharin ai, n-gup hku na sharin ai hpe, tatut dabang de woi hkawm sa ai hkrun lam mung re ai ngu hpe chye mai nga ai. Ndai shani ting sharin da ai lam hpe, ndai sape ni gara hku tai htang na ta nga hpe chyam ai hku mung rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte wora hkran de rap sa wa saga nga shaloi, gade pu ba ai mi rai tim, sape ni mung ndang kalang n re sha, madat mara hte hkawm sa re. Madu Yesu hpang hkan ai sape ni marai 12 hpe yu ai shaloi, Galile masha gaw marai 11 rai nna, hka nawng dai lam, Galile nawng a lam hpe chye ai, dai nawng kaw bungli galaw ai gaw, nga hkan masha gaw marai sanit re ai, ngu chye lu nga ai. Dai rai na, ndai laru ni byin wa na lam, ndai nawng hpe hkau chyap ai, ndai nawng a mahkrum madup shanhte kaw law law lang shanhte ni lu ai re ai majaw, hkawm sa yang, gara hku rai na re hpe mung shanhte chye na re, laru a manaw masa hpe mung chye na re. Rai timung, dai ten hta e kaja nan hka gaw li kata hta kaput na hpring kabrat wa shaloi, nbung grai ja ai ten hta, shanhte na tai htang ai lam gaw, "Sara e, anhte ni hpe hkye la rit, anhte mat mat na hpe nang ra nga ni? Nang hpa n nawn ma sa ni?" nga rai na tsun ai. I tsun ga nga yang, ndai laru byin wa ai ten hta shanhte kajawng ai, hkrit ai, anhte si na sai, si htum na sai rai na, yup pyaw taw nga ai, Madu Yesu hpe wa jasu ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai gaw, anhte ni ndai kaw matut na bai yu ga nga yang, anhte hkrum hkra laru gaw anhte sha n re, ga shaka dingsa hta e mung, anhte mu lu ai gaw, ndai Yoba na sak hkrung lam hpe yu ga nga yang, shi kaw mung, Karai Kasang ahkang jaw a majaw, Satan wa rai na agung alawng shi kaw tsin-yam laru grai hkrum ai. Kasha sut ni sum ai, yam nga sut ni mung sum mat ai, nta ni mung hten run mat ai, mahkra sum kaba hku na shi hkrat sum mat ai rai timung, shi Karai Kasang a chyam dinglik ai hpe n-gup hte n shut ai, matut na nawku ai, daw jau ai, dai re ai majaw Karai Kasang gaw Yoba na sak hkrung lam hpe shawng kaw na lam hta hpang jahtum e shi hpe grau na shagrau ai, chyeju ni htam lahkawng re chyeju hpe bai jaw ai, kasha sut ni hpe mung bai jaw ai lam hpe mu lu nga ai. Rai gaw, anhte ni ndai, anhte na sak hkrung lam hta e mung kalang kalang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe chyam dinglik ai ten, anhte gara hku tai htang na ta nga hpe, Karai Kasang chye mayu majaw rai nga ai. Li kaw shi yup ai nga gaw, n chye masu su na yup ai mung lawm na, Karai Kasang re nga hpe madun mayu majaw mung lawm na rai nga ai. Rai ndai, anhte Karai Kasang a chyam dinglik ai lam hpe shinggyim masha ni gara hku tai htang nga ta nga rai na, anhte hpe tsin-yam hkrum hkra shangun ai rai nga ai law. Nambat lahkawng hku na gaw, laru gaw shinggyim masha hte Karai Kasang a lam hpe sharin ya ai. Laru gaw shinggyim masha hte Karai Kasang a lam hpe sharin ya ai, nga gaw, shinggyim masha ni a lam hpe bai yu ga nga yang, ndai gaw, Madu Yesu hpe sape ni gaw shi hpe tai htang ai lam, mi tsun lai hte maren, ya anhte ndai sape ni gaw shanhte nga hkan sha re ai majaw, ndai lam hpe shanhte grai chye ai, rai shanhte na hkrit kajawng ai lam hpe shanhte madun dan ai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha ni kalang kalang tsin-yan tsindam hkrum yang, anhte n-gup kaw na anhte ni tsun shapraw ai lam ni gaw negative lam, anhte na myit ru ai lam ni, anhte na kajawng ai lam ni, yawn ai lam ni, anhte myit hkyi lit li ai lam ni grai chye tsun shapraw ai rai nga ai. Mi sape ni, Madu Yesu hpe tai htang ai hte maren, chyam dinglik ai ten hta, shanhte na tsun jahtau dat ai lam ni hpe anhte mu lu nga ai. Dai hte maren, anhte gaw ndai zawn e tsin-yam hkrum yang, anhte madai na nsen, anhte yawn ai nsen, anhte na kajawng ai nsen, hkrap ai nsen, hpyi jahtau ai nsen hpe Madu Yesu gaw n ning dang ai sha madat ya ai Madu rai nga ai. Anhte ni gara hku tai htang na sha, anhte ni na lata la ra ai lam rai nga ai. Ndai du hkra ladaw hpe maram ai ninghkring ni gaw, nbung sa wa na, nbung laru nga ai, marang htu wa na, ndai zawn re hpe i jan ja na, kahtet na, kashung na, nga ndai hpe mai maram ai. Rai timung, nbung laru hpe n sa wa hkra, nbung n ja hkra, marang n htu hkra, shanhte ni n mai ninghkap ya ai. Maram ya na, hpaji jaw na, sadi jaw na, daram sha mai ai. Nang gaw anhte shinggyim masha ni mung, ndai zawn re laru ni hpe anhte ni n ra ga ai, ngu na anhte ni n mai tsun nga ai. Shakawn Kungdawn shara gaw, Shakawn Kungdawn 23 gaw, sit lali ai udat shara de anhte hpe woi wa ai. Ndai chyum daw gaw anhte grai ra ai rai nga ai. Rai timung, si ai hkaraw ngu ai kadit de nga hpe gaw anhte ni n ra ai rai nga ai. Shinggyim masha ni gaw anhte hkrum hkra na gaw pyaw ai yak ai, ayan na lahkawng gaw ayan kapyawn ai lam hpe anhte ni ayan myit dum rai na, gara hku mi rai timung, anhte kaw du wa lam hpe tai htang na, lata na hpe gaw Karai Kasang gaw anhte hpe ahkaw ahkang jaw da nga ai hku re. Ram anhte ni ndai gaw, anhte shaga ai nsen hpe mung Karai Kasang gaw madat ya ai. Karai Kasang a hpung nambat nga ai, nga. Yeremia laika daw kaba 33 daw kaji 3 hta e, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai. Nang n chye na ai galu kaba ai hte yak la ai amu ngai nang hpe madun na de ai. Tsinyam kata gaw marawn jahtau ai nsen hpe ayan na madat ya ai Karai Kasang nga ai. Karai Kasang a hpung nambat gaw galoi shi na gaw shaga yang kalang lata htan ya ai, kalang ta madat ya ai hpung rai nga ai. Ya na anhte lang ai hpung zawn n re, ya anhte lang ai hpung ni gaw makau gaw manang shada rau sha dung na shaga hkat yang timung, masha kaba na na hpung gaw ndai matut mahkai shinggan de du taw nga ai, masha kaba na hpung gaw grai n rau shi ai, nga ai dai hku tsun, kaja yang gaw hpa mung n shaga ai, rai timung, hpung lai n kaja ai lam hpe tsun mayu ai. Madu Yesu na hpung lai gaw ayan na kaja ai, mungkan hta nga ai masha wan hkying matsat jan kalang ta shaga timung, shaga timung, madat ya na, htan ya na, mahtai jaw ya ai re ngu hpe anhte ni ndai Chyum laika Chyum daw hta e anhte ni sharin la lu nga ga ai. Laru gaw Karai Kasang a lam sharin ya ai, ngu hpe anhte bai matut sa wa shaloi, ndai laru kata hta e Madu Yesu gaw ndai hkrun lam hta shi gaw shinggyim marai hkum re hpe mung madun ai hte maren, Karai marai hkum re hpe mung madun ai hkrun lam mung rai nga ai. Ndai shinggyim marai hkum hte madun ai lam gaw, anhte Chyum laika hta hti shaloi mu ai gaw, li mai punghkum hta yup pyaw nga ai, pu ba ai majaw rai nga ai. Ndai Marku laika daw kaba 4 shawng daw hpe anhte bai yu ai shaloi, Madu Yesu shani ting shi sharin achyin ai lam hpe mu lu ai. Lakjat ni marai law ai, nli gat ai lam ni, chyinghkrang tum ni, du kaba wa ai lam ni, pyeng ding a lam ni, amyu myu lakjat law dik ai hpe sharin ra nga ai. Nang gaw pu ba ai, ya na zawn anhte ni mic ni hte shaga ai lam n re ai. Sharin gawk hpe atsam di shinggan na, nsen ni n shang hkra rai na, anhte ni kata kaw sharin hpawng galaw ai lam n rai nga ai. Li hpe jawn rai na, li hpe shi sharin achyin punghkum shatai rai na, hkrang kaw gaw sharin achyin hkam la ai masha ni hpe shi nsen shaja na, sharawt na, sharin ra ai, shaga ra ai, shadum jahprang ra ai rai nga ai. Dai shani ting sharin ai lam re ai majaw, shana de nang gaw hkring sa mayu sai, nang gaw yup pyaw ai lam rai nga ai. Ndai gaw shinggyim marai hkum re ai majaw, u ai, ba ai, su ai, sa ai, kawsi ai, yawn ai, ndai lam gaw Madu Yesu shi madun ai lam rai nga ai hpe anhte ni chye lu nga ai. Karai marai hkum hte chye shangun ai lam gaw, ndai grai ja ai laru byin wa ai ten hta e, hkrit kajawng nga ai sape ni wa jasu ai shaloi, shi rawt rai na, laru hpe asim sharai nga u, nga na, daru dat ai shaloi, ndai nbung laru gaw num mat ai, sim mat ai lam hpe mu lu nga ai. Ndai gaw yawng mayawng hpe hpan pajang da ai Karai Kasang re ai, nga hpe shi madun ai lam rai nga ai. Anhte ningpawt ninghpang lam hpe anhte ni hti ai shaloi, Karai Kasang a hpan da lam hpe anhte mu ai shaloi, grai yak hkra rai na, salu salat hte Karai Kasang hpan ai lam hpe anhte n mu lu ai. Nhtoi byin u, tai u, rai u, nga, n-gup ga hkaw hte sha tsun ai hpe anhte ni chye lu ai gaw, ndai gaw Karai Kasang gaw hpan pajang da ai, yawng mayawng hpe madu ai Karai Kasang re ai majaw rai nga ai. Dai hte maren, Madu Yesu na matu ndai nbung laru gaw kachyi kachyaw rai sha rai nga ai. Ndai lam gaw shi Karai re ai hpe, shi na sape ni hpe madun ai re. Sape ni gaw shi hte rau lu, rau sha, rau hkawm, rau sa, rau nga ai rai timung, Madu Yesu na hpung atsam hpe shanhte ni atsam n chye ai. Madu Yesu a garai hkum re ai hpe ma atsam n chye ai majaw, ndai Karai Kasang re ai nga hpe madun ai majaw, anhte matut na Chyum laika hpe hti yu yang, sape ni gaw, ndai wa gaw kadai rai ta? Ndai laru pyi shi a ga madat a hka nga na hkrit kajawng mat ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, ya anhte hkrum hkra nga ai laru ni gaw, gara ram mi kaba u ga, de a laru ntsa hta e mung Karai Kasang nga ai. Laru kata hta e mung Karai Kasang nga ai. Laru hte mung rau rai nga ai hpe anhte chye ga. Ndai laru hpe shazim ya na, du ra ai pandung daru du hkra, Karai Kasang gaw lam woi awn ya na rai nga ai law. Masum hku na gaw, masha ni matu hkrum ai laru. Marku laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 2. Ya dai nawng wora hkran na, Gerase mung de shanhte du ma ai. Shi gaw li de na pru wa ai shaloi jang, n seng ai nat kap ai masha langai mi lup wa kaw na pru nna shi hpe sa tau wu ai. Matut na ndai laru hkawm sa ai hkrun lam, wora hkran ngu ai de du sai. De a shara gaw, ya myit hti lai wa sai Chyum daw hte maren, Gerase mung mare dai de rai nga ai. Hpa rai na dai de hkrun lam sa a ta? Anhte myit yu ga. Madu Yesu shi sharin achyin ai, shani ting sharin ai Galile nawng htaram kau de rai na, hpa n re ai, ndai de sa wa ai. De gaw gade a matu ta, nga yang, myit n seng ai nat kap ai wa majaw rai nga ai. Marai langai a matu shi hkawm sa hkrun lam hpe anhte bai myit yu ga. Kaja yang gaw Madu Yesu grai pu ba sai sharin achyin ai. Shi htu kaw sharin ai rai tim, mashawa law law hte she nga ai rai tim, shi marai langai a matu myit dum nga ai. Dai n seng ai nat gaw shi kap ai wa gaw gara hku nga ra a ta? Shi lagaw lata ni hpe hpri sumri hte gyit tawn da, alang dang gyit da timung, mahkra hpe malan shapraw kau, madi gang di kau lu ai. Rai nna shi gaw, shi na hkum hpe mung nlung ni hta e arit aran rai na galaw a majaw, hkum ting mung hpye hkang hte sai hkang ni hte nga na re, grai machyi na re, rai nna shani shana marawn jahtau taw nga ai da. Hkumhkrang myit masin wenyi mahkra shi tsin yam hkrum taw nga wa rai nga ai. Ndai tsin yam hkrum taw nga marai langai a marang, Madu Yesu wora nawng kaw na, ndai nawng de shi rap sa wa ai re. Kalang lang anhte kaw mung, marai langai ngai majaw arang bang ra ni grai law nga ai. Kaja nga yang masha law law hpe ning shawng tawn ra nga ai. Rai tim, Madu Yesu masha law law hpe sharin taw nga ai rai timung, rau nga taw nga tim, shi myit kata gaw mayat shani shana marawn taw nga, n seng ai nat kap taw nga marai langai a nsen gaw, shi myit masin hpe hkra machyi shangun ai majaw, ndai pu ba ai shi na hkring sa ten hpe jaw rai na, ndai laru hpe rap ai gaw, masha langai a matu rai nga ai. Ndai masha langai gaw shi a matu grai manu dan ai. Rai shi sa wa ai shaloi, dai wa gaw sa tau ai nga hpe anhte mu lu ai. Sa tau ai shaloi, chye ai, Madu hpe taw san san kaw na mu hte sa tau na, sa tau ai shaloi, tsaw htum ai Karai Kasang Wa a kasha e, ngai nanhte hpa seng a ni? Ngai hte nang hte hpa hte seng ni? Nga tsun mayu gaw, shachyut kau na, dai ana shara kaw na shanhte hpe shadeng kau na re chye ai majaw, sa tawng ban ai rai nga ai. Madu Yesu mung n seng ai nat e dai wa kaw na pru nga shaloi, pru ra na chye, shara gaw bai n nga, rai gaw yu dat yang htaw kaw, wa nawng kaba law law re kaw nga ai. Dai de shang na matu ahkang hpyi ai. Madu Yesu mung ahkang jaw ai shang shawn yang, dai nat ni gaw, dai wa ni gaw shang rai na, shanhte ni htaw nawng de rip si mat ai nga, anhte Chyum laika kaw mu lu ai. Madu Yesu dai wa hpe san ai shaloi, i, na mying hpa baw ta nga san ai shaloi, Legio nga. Legio gaw hpa baw rai yang, Roma hpyen la ni 6000 na hpyen hpung langai re ai nga chye lu ai. Rang i, ndai law law re nat wa, dai langai wa hpe wa zingri taw nga hpe Madu Yesu gaw hkye la rai nga ai. Wa nawng gaw gade ta, 2000. Dai wa langai mi gaw nat lahkawng lahkawng daram, masum masum daram, i, nat masum masum daram shanhte ni jung na, lup si mat ai i, nawng kata hta e marit si mat ai nga anhte ni mu lu ai. Madu Yesu na hkrun lam hpe anhte bai kalang bai nhtang yu shaloi, kaja yang gaw arang bang ai marai langai a matu i, dai ram ram ting aten jaw ra ai, atsam dat ra ai rai nga ai. Manu shadan ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai gaw, Madu Yesu gaw dai wa a matu sha n re ai. Chyum laika hta e anhte hpe tsun da ai lam gaw, Yawhan a kabu gara laika hta e tsun da ai kaw gaw, anhte hpe tsawra nna anhte matu du sa wa ai Madu Yesu rai nga ai. I, ndai gaw anhte masha law law a matu, Yawhan a kabu gara laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta e, mungkan ga hta i anhte hpe tsawra ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dat ya ai lam hpe anhte ni chye nga ai. Arang bang ai, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga kaw dat dat ai gaw, shi arang wa bang ai rai nga ai. Tsawra dik htum re kasha hpe arang wa bang ai hpe anhte ni chye lu ai, hkam sha lu nga ai. Dai hte maren, anhte ni ndai Hkristu hkrum ai laru gaw, anhte shinggyim masha ni a matu rai nga ai. Madu Yesu gaw masha law law hpe aten jaw ai hte maren, ndai hkrun lam kaw gaw, nawng htura hkran de masha law law hpe shi aten jaw ai. Nawng kata kaw gaw, sape ni hpe, shanhte na ndai makam hpe bai jat na matu, tatut dabang woi yu ai hku na, woi hkawm ai, sape ni hte mung, marai langai a matu mung, shi tsinyam hkrum, laru hkrum let, sa hkye la lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ya anhte Madu Yesu hkrum ai laru hpe anhte yu ai shaloi, nang ngai yawng a na matu laru hkrum hkra wa nga ai. Grau nna gaw, Getsemane sun hta e, shi na salu salat gaw sai zawn rai na hkrat wa ai. Grai rai na masin she kapaw hkra rai na shi akyu hpyi ra ai. Ndai wudang hkrun lam ngu ai gaw, shi mara majaw n re ai. Anhte shinggyim mara ni a yubak mara majaw, Karai Kasang she shi daw hka mat na, ndai hkrun lam re majaw, shi matu tsinyam laru kaba hkrum ai rai nga ai. Rai timung, ndai tsinyam hpe wudang hta e shi sazim ya nna, anhte shinggyim masha ni yawng hpe sumsing daru de woi lung lu na matu, Madu Yesu hkrum hkra ai laru rai nga ai. Dai ni anhte matut na myit mang sa wa lu na gaw, anhte masha shagu hta e tsinyam laru ngu nga ai. Bai ginchyum ga nga yang, ndai laru gaw Yona na zawn zawn, tinang a yubak mara marang hta e byin wa laru nga ai rai timung, Karai Kasang gaw tsawra n gaw n wai myit hte ndai laru hpe bai shazim ya lu ai. Rai tim, anhte lahkam gaw myit malai ai lahkam hte anhte ni sit shang wa ra nga ai. Lahkawng hku na, Pawlu hkrum ai laru ngu ai gaw, masha ni majaw hkrum ai laru rai timung, Karai Kasang gaw dai laru kaw na shazim na masha law law hpe hkye shalawt ya lu ai rai nga ai. Rai nna, du ra ai daru pandung de woi shadu ya lu ai Karai Kasang asak hkrung ai hpe anhte ni kamhpa nga ga. Masum hku na gaw, grau rai na, Hkristu hkrum ai laru gaw nang ngai shinggyim masha ni yawng a matu hkrum hkra ai laru rai nga ai. Ndai tsinyam laru kaw na anhte hpe shalawt shakawt na matu, ayan na jin grim nga taw nga rai nga ai. Hkrum hkra taw nga ai anhte machyi hkrum ai laru kaw na mung mai sai shangun lu ai, hkrat sum ai kaw laru hpe mung awng dang ai daru de woi shadu ya lu ai, majan kaw na mung simsa ai lam de woi shadu ya lu ai gaw Madu Yesu rai nga ai. Madu Yesu tsun da ai gaw, nanhte mungkan ga kaw naw nga nga timung, nni nhkri hkrum na re, tsinyam tsindam hkrum na re, rai timung, ngai hta e nanhte ngwipyaw nga u ga, ngai gaw mungkan ga hpe awng dang sai, nga na Yawhan a kabu gara laika hta e tsun da ai hte maren, dai awng dang ai lam hpe jaw ya lu ai Madu Yesu hpe sha a manoi let, dai tsinyam laru hta e Madu Yesu hte rau hkawm sa na, Madu Yesu hpe manoi nna, matut na, awng dang ai daru de, ngwipyaw ai daru de, anhte ni hkawm sa wa ga, ngu rai na, mungga hpe ndai ram mi woi n-gun la nngai law. Na la hkam la ai nu wa ji nban ni yawng hpe chyoi pra ai wenyi gaw grau na jahkum jasup jahprang ya u ga law. Grai chyeju kaba sai.